Halo juragan, kembali lagi bersama Rio Gamers. Nah, kali ini saya akan unboxing ini bungkusan ini. Isinya adalah iPhone 7. Saya dapat dari Bukalapak ini seharga 7,9, sekitar hampir 8 juta. Ini saya cari yang masih, kata sellernya masih green bill ya, jadi baru, belum diaktifasi. Soalnya cari yang masih belum diaktifasi itu bisa dibilang susah, karena memang untuk iPhone 7 kan sudah produk lama. Daripada untuk yang republish kan harganya murah, sekitar 5,5 juta, atau yang bekas. Tapi karena ini saya pertama kali beli iPhone, jadi saya lebih memilih harganya nih lebih mahal sedikit tapi baru. Oke, langsung saja kita buka. Ini saya pilih warnanya silver ya, versi 32 GB. Kita buka saja. Oke, langsung kita buka. Kita gunting aja. Oke, bisa dilihat iPhone 7. Kalau dari kemasannya sih sepertinya ini packing ulang, bukan versi green bill ya. Soalnya yang upload sekarang versi green bill. Tapi coba nanti saya lihat apakah ini masih sudah diaktifasi atau belum. Oke, saya lihat sebentar. Oke juragan, sudah saya cek ya, ini nomor WhatsApp bener memang belum diaktifkan HP-nya. Cuman sayang, ini kata sellernya ini versi yang green bill, katanya masih segel resmi Apple, tapi ternyata setelah saya lihat masih sudah segel repack ulang, bukan resmi dari Apple ini anunya, segelnya ya, segel ulang. Biasanya kalau green bill itu resmi dari Apple, iPhone 7 itu segelnya green bill. Ini kan bisa dilihat segel kemasan ulang, tapi untungnya belum diaktifkan ya. Oke, ini kwitansinya, harganya saya dapat ini 7,9 dari Bukalapak. Oke, ini sangat disayangkan, katanya green bill, tapi karena memang belum diaktifkan jadi ya tidak masalah, sesuai deskripsi belum diaktifkan, nggak apa-apa. Oke, langsung kita buka apa yang kita dapatkan ini nanti. Ini karena versi bukan green bill, jadi bukannya agak susah. Oke, langsung kita buka. Apa yang ada di dalam kita singkirkan dulu. Oke, masanya kosong di sini. Sini ada buku kitab-kitab, isinya seperti biasa
ada stiker Apple, ada apa ini, semacam user guide kecil, booklet, ada pin ejector, ada ini buku selamat datang atau mungkin apa ya ini ya, welcome to iPhone. Oke, mungkin ini kitab-kitab. Kita singkirkan dulu. Ini ada iPhone, ada iPhone-nya. Ini masih isinya cukup lumayan bagus. Oke, warna silver. Kita letakkan di sini. Ada fokus, ada adaptor dengan output sekitar 1 ampere, 5 volt 1 ampere ya, belum fast charging untuk iPhone. Ini terus ada adapter Lightning to 3,5 mm jack, dan yang terakhir ada ini headphone atau earphone, yang terakhir kabel data. Oke, sudah tidak ada lagi. Jadi ini yang akan didapatkan. Cukup disayangkan sebenarnya, karena kata sellernya ini masih green bill, masih kemasan dari Apple, tapi ternyata tadi bisa dilihat segelnya segel biasa ya. Tapi tidak apa-apa, HP-nya baru kok, ini belum diaktifkan juga. Oke, seperti itu mungkin. Ini kondisi HP-nya seperti ini, masih plastikan semua. Saya dapat ini seharga 7,9 tadi ya, juragan. Agak sedikit mahal, tapi tidak jadi masalah. Oke, kita kembalikan lagi. Oke, mungkin itu. Sekian. Peace out.